Wait, ventral. Tama. Sa dorsal. Sa unay dorsal. Si dorsal, si extensor, levator, abductor. Tapos, sa ventral niya, ng pelvic fin, yung opposite lang, si flexor, depressor, adductor. Tapos, si pectoral fin, yung dorsal, dorsal, si Extensor. Joke lang. Ito. Si extensor and si levator. Tapos sa ventral niya, si flexor and si depressor. Tapos yun ang yung dito. epic. Ay, yung epic. Okay. So, horizontal skeletogenous septum. Ito, yung horizontal skeletogenous septum. Pag nag-reach na sa skin, siya na yung lateral line. Tapos, sa taas nun, si epiaxial muscles. Sa baba nun, si hypaxial muscles. Tapos, meron siyang lateral bundles and ventral bundles, si hypaxial. Tapos, dalawang dorsal bundles sa epiaxial. Tapos, yung constrictor, constrictor series, yung ventral constrictor series, yung sa gill arches, gill slits lang siya. So, yung first and second, hindi kita dito. Yung third and fourth lang yung kita. So, third, fourth, fifth, sixth constrictor series. Tapos, yung dorsal constrictor series, yung sa taas, yung from the gill slits to the eye. So, yan siya. Yung first... Yung superficial constrictor. Ay, superficial constrictor pala. Wala siya doon. Yung first... sa likod ng spiracle, may... Okay, wait lang. Yung levator nung first gill slit, siya yung... Ayun. Levator maxillae superioris. Yan ba or... Yun nasa taas. Nasa taas yan. Saan yung levator? Levator maxillae superioris. For the first gill slit. Yung levator nung second gill slit, fused na siya dun sa epihyoideus. Tapos yung third to sixth, siya yung ocularis. Tapos, yung posterior to the gill slit, yung white triangle, si cranium maxillaris. Behind that is the epihyoideus. And then, sa ilalim nila, sa angle of the jaw, Quadratobandibularis? Yeah, quadratobandibularis. In front of it and beneath the eye is the preorbitals. Tapos yung quadratobandibularis and preorbitals, yun yung adductor mandibularis. Tapos, mandibular. Adductor mandibular. Tapos, dito naman, borrow ng yan si ventral mandibularis. Sa taas nun, ay ventral intermandibularis. Sa taas nun, si interhyoideus. Tapos, sa taas nun, si coracomandibularis. Tapos, sa taas pa nun, si coracohyoideus. Tapos, dito sa posterior nila, si coracoarquals. Tapos na.